Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Bonvenon, gesinjoroj, marde la 13-an de julio 2021. Bonvenigas vin nia tuta redakcia skipo kaj hodiaŭ aparte Barbara Pietrzak, Milada Szwedo kaj Maciej Jaskot. En la komenco vi aŭdos aktualaĵojn kaj kronvirusan kronikon. Nia scienca temo estas dediĉita al la kreiĝanta en Eŭropo centro esploranta la gravitajn ondojn. Ni sojlas la antaŭkongresan semajnon, la semajnon antaŭ la dua virtuala kongreso. En tiu ĉi kunteksto nia antaŭmikrofona gasto estas la vicprezidanto de UEA, Fernando Maia. Komence bonvolu konatiĝi kun aktualaĵoj kaj kronvirusa kroniko. Unu el la ĉefaj celoj de la fondaĵo Our Future Foundation estas atribuo de stipendioj al talenta pola junularo por kovri kostojn de la eksterlandaj studoj. La misio de la fondaĵo estas egaligi ŝancojn por junuloj el neprivilegiitaj medioj akiri kleriĝon sur la plej alta monda nivelo. Nunjare ricevis stipendiojn 20 laŭvicaj talentuloj, kiuj krome troviĝas sub la protekto de spertoplenaj mentoroj, konsilantaj en elekto de konforma karierovojo. La mentoroj mem estas diplomitoj kaj studentoj de la plej renomaj mondaj altlernejoj, kiuj interalie dividas siajn spertojn pri la aspirvojo al la eksterlandaj universitatoj. Our Future Foundation havas jam 4-jarajn spertojn en helpado al talenta pola junularo. Dank' al ĝi pli ol 90 junaj poloj povis komenci studojn en tiaj universitatoj kiel Oxford, Stanford, New York University, University of London aŭ Berkeley. Kiel elmontras la lasta opinisondado, preskaŭ 60% de plenkreskaj poloj engaĝiĝas en la bonfarajn kampanjojn. Plej aktive ĉi-rilate estas personoj en la aĝo inter la 36a kaj la 55a vivojaroj, kun monataj enspezoj egalaj al pli ol 9000 zlotoj. Ili meze destinas por tiu ĉi celo dum diversspecaj kvestadoj inter 50 kaj 300 zlotoj jare. Laŭ ekspertoj, dank' al tio, ĉiujare la grupo de homoj plej bezonantaj ricevas eĉ kelkcent milionojn da zlotoj. Samtempe, tamen, preskaŭ 40% de poloj frontas problemojn senprunte transvivi monaton. La enketitoj de la portalo Szczytny Cel Polo tre pozitive taksas la rezultojn de sia enketado, laŭ kiuj evidentiĝas, ke poloj estas precipe impresiĝemaj je personoj troviĝantaj en bezono. Eĉ personoj kun modesta buĝeto pretas subteni homojn trafitajn de veraj tragedioj. Plej senavaraj estas viroj, destinante por alies helpo de 400 ĝis pli ol 500 zlotoj jare. Samtempe en Pollando viroj daŭre enspezas pli ol virinoj, ne eblas do miri pri tiu situacio. Krome, ĝuste viroj plej ofte administras la familibuĝetojn. Ne eblas do konkludi, ke polinoj estas pli avaraj. Ni daŭrigas la Esperanto-elsendon el Varsovio per kronvirusa kroniko. La kontraŭkovima vakcinado estas grava instrumento limiganta la infektiĝojn. La decido pri akcepto de vakcino devas konsideri postulojn de komuna bono. Ĝi devas esti libervola, sed ĝi ne estas morala devo de kristano. Tion deklaris en speciala komuniko la prezidanto de la Konsilio de la Pola Episkoparo, arkiepiskopo Stanisław Gądecki. Al la engaĝiĝo de la eklezio en vakcinkampanjon alvokis pli frue la pola sanministro. Specialan leteron al la sacerdotoj direktis la varsovia metropolitestro kardinalo Kazimierz Nycz, alvokante al la vakcinado kaj popularigado de tia sinteno inter kredantoj. Ĉe la varsovia sanktejo de la Dia Providenco funkcias aparta vakcincentro. Pasintmerkrede komenciĝis la laŭvica vakcinkampanjo de Varsovio, ĉi-foje adresita al senhejmuloj. La kampanjon subtenas la urbogardistoj, helpante en plenigado de kvalifikenketo por la vakcinado, verkonformigo de persona identeco de la koncernatoj. Ili respondecas ankaŭ pri la sekureco de personoj, kiuj sin anoncas por la vakcinado. El la raporto de la Una Agentejo por Komerco kaj Evoluo, UNCTAD, la monda ekonomio en la jaroj 2020-2021 povas perdi ĝis 4,8 bilionoj da dolaroj. Tio estas rezulto de turisma kolapso sekvinta pro la pandemio. Turismaj ekspertoj ne antaŭvidas revenon al la situacio de antaŭ pandemio ĝis 2023 kaj eĉ poste. Kiel ĉefaj baraĵoj estas menciataj veturlimigoj, malrapida kontraŭbatalado de la viruso, malalta fido de turistoj kaj ilia malbona ekonomia situacio. La greka registaro, zorgante pri sukcesa turisma sezono, deklaris, ke ekde la 15-a de julio ĉiuj vakcinitaj personoj malpli ol 26-jaraĝaj ricevos po 150 eŭrojn. La mono en elektronika versio estos elpagata post la unua vakcindozo kaj eblos utiligi ĝin por aĉeti biletojn por ŝipo, fervojo aŭ aviadilo, por somersezona loĝigo, por partopreno en koncertoj aŭ vizito en muzeoj. Laŭ la greka ĉefministro Kyriakos Mitsotakis temas pri pasporto de libereco, kiun povus utiligi ĉirkaŭ 900 Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. 40 000 junaj grekoj. Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Respegulas en la bordakvo, en la azur arbar'. Ni falas en fabela melodi' del somerherbar'. Kantos por ni la kanzono vento en rideto de somero. Tagoj brilas sub la sun', nevoj gaje krias, ĉio mem trairas min, ekŝatis la fortun'. Jes, en fidema kaj facil-sukces estos kune ni en la kareso de la on-arĝent' bela harmoni. Kantos por ni la kanzono maro en rideto de somero. Tagoj brilas sub la sun', nevoj gaje krias, ĉio mem trairas min, ekŝatis la fortun'. Pri la rideto de la somero kantis Asorti. Daŭrigante nian elsendon, ni proponas sciencbultenan temon. La unuan fojon oni konstatis la ekziston, observis la gravitajn ondojn en 2015. Ilian ekziston 100 jarojn pli frue antaŭvidis Albert Einstein, kvankam li ne supozis, ke oni iam ajn ilin registros. La detekto de la gravitaj ondoj malfermis novajn perspektivojn por la esplorado de la kosmo. Pli frue sciencistoj esploris la universon aplikante metodojn ligitajn kun lumo aŭ radiado. Dank' al la gravitaj ondoj ili povas observi la vibradon de la spacotempo mem. Post 3 jaroj ni ekscios pri lokalizo de Einstein-teleskopo, la unua subtera kaj plej multe progresinta eŭropa observejo de la gravitaj ondoj de la tria generacio, pri kies projekto laboris ankaŭ poloj. Kun sia enorma altgrada sensitiveco ĝi ebligos novajn, eĉ surprizajn malkovrojn. Ĝi ebligos malkovri ĉiujn nigrajn trubojn kun la stela maso en la universo, esplori la internon de neŭtronaj steloj, testi la ĝeneralan teorion de relativeco, gvidi esplorojn pri la origino de la universo kaj ankaŭ solvi multajn esencajn sciencajn problemojn koncerne astrofizikon, kosmologion kaj fundamentan fizikon. La esplorado de la gravitaj ondoj estas nova sciencbranĉo vastiganta konojn pri la universo kaj pri procezoj en ĝi okazantaj. Sciencistoj el diversaj scienccentroj klopodas pri elkonstruo de detektiloj de laŭvicaj generacioj kun dekoble pli granda sensitibleco kompare al la jam funkciantaj detektiloj LIGO kaj VIRGO. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Komenciĝis la antaŭkongresa semajno. Antaŭkongresa, do tio signifas, ke ni ĉiuj estas emociigitaj, kun malpacienco atendas la duan virtualan kongreson, kaj nia antaŭmikrofona gasto estas hodiaŭ la vicprezidanto de UEA, Fernando Maia, kaj mi tre ĝojas gastigi vin, ĉar vi troviĝas en la frunto de la teamo, kiu tiun ĉi kongreson nunjaran pretigas. La unua demando, kompreneble, pli-malpli kiom da personoj jam aliĝis, el kiom da landoj, tio estas por ĉiuj interesa, kaj kie eblas trovi tiujn ĉi informojn, ĉar ne en uea.org. Saluton, Barbara, saluton al ĉiuj. Estas ĉiam plezuro por mi esti ĉi tie antaŭ tiu mikrofono. Estas la Voko-retejo, kiu nomiĝas voco.esperanto.net. En tiu retejo oni povas trovi la informojn pri kiom da homoj jam aliĝis kaj el kiuj landoj. Do, se mi bone memoras, ĉar mi havas bonan novaĵon, nun alvenis la aliĝinto laŭ la numero 1599. Do baldaŭ ni havos la numeron 1600. Kaj espereble pli kaj pli. Jes, ĝuste. Estus bela celo, ke ni atingu 2000 homojn, ĉar tio estis la marko de la pasintjara virtuala kongreso, do 2000 aliĝintoj. Se ni atingos tiun nombron, laŭ mi estas tute bone. Mi esperas, mi do invitas homojn, kiuj ankoraŭ ne aliĝis, aliĝi. Do por aliĝi sufiĉas iri al voco.esperanto.net. Se mi bone memoras, 93 landoj estas la deventeritorioj de tiuj homoj. Mi ne faris lastatempe kalkulojn, sed Brazilo, Francio, Germanio, Japanio kaj Usono estas la landoj kun pli ol 100 aliĝintoj. Do tiuj landoj partoprenas kun pli multe da aliĝintoj. Do tio signifas, ke antaŭ ni la ŝanco, eble ni tamen devas aldoni, ke se ankoraŭ ĝis antaŭ nelonge por la membroj de UEA eblis aliĝi senpage, nun oni devas pagi simbolan kotizon kelkfoje. Nu, la aliĝkotizon estas granda, sed tamen nun, kiam aŭdas niaj aŭskultantoj, ili ankaŭ devas konscii, ke oni devas pagi kelkajn groŝojn. Jes, vi pravas. Do, ni aplikas tion ne pro kaprico aŭ iu deziro mongajni, la kotizoj estas simbolaj, kiel vi diris. Do ili estas 20 eŭroj la plej alta por landoj kategorio 5 laŭ la nova kotizsistemo de UEA, 10 eŭroj por la landoj de kategorio 4 kaj 5 eŭroj por landoj de kategorio 3. Kategorioj 2 kaj 1 ankoraŭ aliĝas senpage. Do homoj, kiuj venas de Afriko, Kubo aŭ landoj en tiuj du kategorioj. Kaj kial ni faras tion? Ĉar por okazigi la virtualan kongreson, ni bezonas mendi servilojn, kaj ni bezonas havi la ĝustan kalkulon, kiom da homoj estos en tiu servilo. Do pro tio ni instigas, ke homoj frue aliĝu senpage, ĉar ni devas mendi la servilon por okazigi la virtualan kongreson. Ni jam scias kelkajn detalojn pri la programo, do ĉu eblas ankoraŭ aliĝi al la Movada Foiro? Fakte, ni oficiale fermis la aliĝilon al la Movada Foiro, sed kompreneble eblos ankoraŭ gastigi interesatojn, do mi petas, ke ekzemple tiuj, kiuj aŭdas nin nun, iru al, mi kredas, do ĝis merkredo eblos pri tio trakti, ĉar ĵaŭdo aŭ vendredo ni devas lanĉi la vokoplatformon. Do mi petas, ke oni iru al mallonge.net/vmofo21. Do tiu estas la adreso por aliĝi al la Movada Foiro. Do, kiam aŭdiĝas nia elsendo, tio signifas, ke estas la lasta momento por aliĝi al la Movada Foiro. Sed ni jam scias pri interesa programo de la nunjara IKU, ankaŭ de la Scienca Kafejo, ĉar la resumoj troviĝas en la paĝo. Ni scias, ke denove okazos, sed jam aliĝoj finiĝis, la oratora konkurso, estas ankaŭ alvokoj al la komuna kunmanĝado, ankaŭ la limdato finiĝis, do fakte ĉio jam preskaŭ estas finpreta, sed la programo aperos kiam? Do, ni planas aperigi ĝin jam mardon aŭ merkredon. Jes, do hodiaŭ mardo, ĉu? Kaj merkredo morgaŭ. Do, esperinde ni sukcesos fari tion, sed kial ni ne diskonigis tion jam dimanĉon, kiel estis nia originala plano? Se mi bone kalkulis, 150 programeroj estis proponitaj por la virtuala kongreso. Do ni havos densan programon, sed tre riĉa, do mi vere instigas, kuraĝigas al ĉiuj sekvi ĝin. Kiel Barbara diris, ni havos prelegoj de IKU, Scienca Kafejo, kunmanĝado kaj tiel plu, sed mi povas ankaŭ ekzemple diri, ke ni havos belan programon pro la kongresa temo, paco kaj konfido, do kun pacismaj aliroj al Esperanto, elmontroj de konfido inter popoloj, aŭ kiel ni homaro batalis malkonfidon inter popoloj. Temas pri vere kleriga programo, kaj ankaŭ la junulara programo estos aparte interesa en tiu ĉi voko, ĉar la junuloj de MOJOSA, kiu estas la Movado Junulara Skota, aliĝis al la voko kiel respondeculoj pri la junulara programo kun multege da interesaj programeroj. Do mi esperas, ke ĝis merkredo ĉiuj povos konatiĝi kun ĝi. Ĉu eblas demandi, ĉar vi rilatigis vin, vi menciis tiun gravan parton de ĉiu Universala Kongreso, kaj virtuala finfine ankaŭ estas, ni diru, universala, kvankam en tiu aparta formo, kiu estas reĝisoro de la kongresa. Reĝisoro de la kongresa temo. Jes, ĝuste. Do, por tiu ĉi jaro ni kalkulis je la helpo de Javier Alcalde. Do li prenis la respondecon kaj pacience instigis nin zorgi pri tiu temo dum la kongreso, sed bona surprizo estas, ke ni decidis paroli pri la temo ĝis decembro. Do ankoraŭ UEA prezentos dum la kongreso agadprogramon pri la afero paco kaj konfido. Por la tuta jaro. Por la tuta jaro, jes, ĝuste. Por ke ĝi ne finiĝu dum la kongreso. Lastatempe en nia programo ni, baziĝante, apogante nin sur la gazetara komuniko de UEA, informis mallonge pri la kampanjo de UEA nun lanĉata favore al proklamo de la Internacia Tago Esperanto. Kaj mi ŝatus scii, ĉu tiu temo speguliĝos en la kongresa programo. Jes, ni havos specialan analizan prelegon pri la afero de la dua vicprezidanto de UEA, Trezoro. Do li prezentos la agadon, la planojn, kaj ankaŭ estos aliaj okazoj babili kun li pri la temo. Do tio estos ankaŭ parto de la afero. Dankon pro ĉi tiu informo, ĉar ŝajnas al mi, ke ĝi estas tiom serioza, ĝi postulas atenton de ni ĉiuj, de ĉiuj landaj asocioj, ĉu ne, sed ankaŭ de la komunumo ĝenerale. Sed ni revenu al la kongreso ĝenerale. Vi diris jam pri la kongresa temo, ni jam scias, ke junularo ne forlasas nin, kaj denove ni estas unu granda familio kun ĉiuj generacioj, kaj kiel estas kun la, ni diru, distra aŭ kultura programo de la kongreso? Ĝi estas ege, ege bona, vere. Do ni ricevis kontribuojn de Sepa Kaja Sorti, Kajto, de afrika kantisto Moses Byamungu, ankaŭ de brazilanoj kiel Kim Ribeiro, la rokbando Barok, ankaŭ de Flávio Fonseca, respondeculo pri la blogo Brazila Kolekto. Do estas vere riĉa muzika programo. Do mi tre ĝojis dum la laboroj. Do tio estas parto de mia energio labori por la afero, ĉu? Ĉar ni ricevas tiom da entuziasmigaj kontribuoj, do ili estas vere bonaj. Sed ankaŭ mi ŝatus elstarigi ĉi tie la kontribuon de Saša Filipović kaj ankaŭ de Mikaelo Bronŝtajn, ĉar ni havos la teatraĵon 10 tagoj de kapitano Postnikov en la Voko. Do ĝi estos spektota de ĉiuj kongresanoj. Estos belega, belega kontribuo. Koran dankon pro tiu ĉi informo. Tio kondukas nin al literaturo kaj ĝenerale komprenata kulturo, ĉu ne? Nia kulturo. Jes. Kaj kompreneble ni atendas kun scivolemo la spektaklon ĉirkaŭ la rezultoj de la belartaj konkursoj, sed iam tre populara programero en la programo kongresa estis renkontiĝoj kun individuaj verkistoj kaj iliaj libroj. Do mi ne celas nun iun programeron, kiu prezentos la plej novajn eldonaĵojn, sed ĉu en la programo ni ankaŭ havos la ŝancon renkontiĝi kun la, nu, literaturaj dojenoj de nia komunumo? Jes. Mi fakte ankoraŭ komplementu la alian demandon, Barbara, ĉar ni havos bonegan surprizon kaj mi informas do antaŭece al la radio. Malfermos la kongreso fakte la Voko-retejo aŭ la Voko-ejo, nia virtuala kongresejo, ĉu? Do ĝi estos malfermita de filmo de Roman Drobżyński. Do estas Varsovio 100 jarojn poste. Kial ni elektis fari tion? Ĉar ni estas en mondo nun, en epoko, kie ni estis devigitaj havi la ukon virtuale. Do ni volis ankaŭ omaĝi la plej grandan ukon, por ke homoj konsciu, kia estis la uko en Varsovio en 1987. Do ni ankaŭ havos la elsendon de tiu filmo al la kongresanoj kiel la inaŭgura kinejo de la virtuala kongresejo. Ni ne naskiĝas kaj ne venas nun, sed ni havas radikojn, ni havas nunon, ni havas estontecon. Ĝuste. Pri aŭtoraj momentoj, do antaŭe en la Universala Kongreso ni havis la tradiciajn aŭtoraj duonhorojn, ĉu? Do ni transformis tion al aŭtoraj momentoj en virtuala kongreso, kaj ni havos kontribuojn ekzemple de Anna Lobstein, de Sten Johansson, ankaŭ estos prezento de libro de Kiel lerni la fongbea lingvon de Benino per Esperanto. Do estos tre belaj momentoj kun aŭtoroj, Anna Striganova ankaŭ prezentos, kaj ankaŭ la eldonejo prezentos siajn librojn kun ĉeesto de aŭtoroj. Do estos ankaŭ riĉa literatura programo, kaj por kroni tion estos ankaŭ metiejo kiel verki poemojn kaj tiel plu kun tiuj verkistoj. Do Oleg Ĉajka gvidos la aferon, sed verkistoj mem partoprenos por dividi siajn spertojn kun la kongresanoj. Nu, restas sole malpacience atendi aperigon de la programo, aperon de la programo, por ke ni povu inter tiu ĉi riĉa programo, riĉa oferto kongresa elekti tiujn plej ŝatatajn, plej atendatajn, kaj mi kredas ankaŭ, ke kelkaj ripetiĝos. Jes, fakte, se oni ne povos ĝustatempe spekti ilin, do realtempe, multege da ili restos registritaj en la Voko-retejo, do gravas aliĝi, kaj tiuj, kiuj ne povis ion spekti realtempe, povos en sia hejmo komforte spekti poste. Do koran dankon, vi memorigis tiun ĉi praktikon, kiu jam komenciĝis, do ekis antaŭ unu jaro. Do, kiel mi diris, la programo konfirmas, ke ni havas radikojn, ke ni havas nuntempon, ke ni havas estontecon, kaj des pli estas grave, ke laŭeble multaj personoj, multaj esperantistoj, multaj membroj de nia komunumo kunĝuu tiujn ĉi momentojn. Ili kunigas nin kaj firmigas nian komunumon, eĉ se dume ankoraŭ virtuale. Fernando Maia, elkoran dankon pro tio, ke vi akceptis en la lasta momento esti nia gasto, kaj se estos necese, ankoraŭ vendrede la lastaj novaĵoj, lastaj aktualaĵoj. Bonege, mi ĝojas kaj mi estas je via dispono. Koran dankon, elkoran dankon kaj sukcesojn en tiuj lastaj preparoj en la antaŭkongresa semajno. La antaŭmikrofona gasto de nia marda Esperanto-elsendo estis la vicprezidanto de UEA, Fernando Maia, kiu gvidas la teamon preparanta la duan virtualan kongreson de Esperanto, kiu komenciĝos la plej proksiman sabaton, la 17-an de julio. Finiĝas, gesinjoroj, nia marda Esperanto-elsendo el Varsovio. Ne avaru viajn reagojn kaj komentojn kaj donacan subtenon ĉe nia UEA konto var/t. Anticipan dankon kaj ĝis la reaŭdo.